janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. National Human Rights Commission writes to Barrow Attorney General over comments against Darboe. I ko hadamayaa ɲantoo keloo bundaa meŋ ye a loŋ ko be looriŋ wo le kunna, National Human Rights Commission ye safeeroo ke ka taa President Barrow kaŋ aniŋ Attorney General, a ye kumakaŋo meŋ fo Ousainou Darboe ma. I ye muŋ ne fo leetaroo kono, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la governoolu meŋ ye a loŋ ko President Barrow ye i bondi nuŋ ka i murundi naŋ, walla ka i dundi mansakundaa kono. I ko governoolu aniŋ i la deputy governoolu ye i murundi koteke governoryaa la le de. Jumaa ɲelu le mu ɲiŋ ti aniŋ i ye a ke ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Seth Mati Cham, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow a ye a yaamari. A ko a ye ko i daha ka moolu fatanfansoo duŋ moolu teema bankoo kaŋ jaŋ. Jumaa loŋ Seth Mati, a ye muŋ niŋ muŋ ne fo Barrow la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la mansakundaa ye apiiloo kosi judgment o meŋ ye a loŋ ko loŋ kiiti kuntoo ti, meŋ keta Aisha Fatty aniŋ attorney walla IG teema meŋ ye a loŋ ko loŋ poliisoolu la kuntonkoo ti. Tumoo meŋ na kiiti buŋo ye kaŋo dii, ko i ye Aisha Fatty la motoo niŋ a la mobiloolu murundi. Bari mansakundaa ye kiitoo kosi le koteke de. I be muŋ ne kaniŋ kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kewo bi jee meŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo ye a boyi, ko a ye moo le faa, a ye jumaa le faa, aniŋ a ye a faa ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kaasiyaa doo bi jee meŋ ye a loŋ ko ate be dookuwo la daameŋ faŋ, wo lemu Brikama Area Council. A sonta, a ko meŋ taata 100 million, wo le million 100, i ye a bondi Brikama Area Council la kontoo to le, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko, meŋ mu unlawful withdrawal ti. Jumaa le mu ɲiŋ kaasiyaa ti, aniŋ i ye wo ke noo ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Senelaalu, a ka munta i ye sayiŋ koomoo soto, tumoo meŋ na i la birijoo doo meŋ ye a loŋ ko a boyita, itelu ka wo le ke siloo ti ka taa i la kunkoolu to. A keta saatee jumaa le, aniŋ i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la gurupoo doo walla kafoo doo wulita, daameŋ ye a loŋ ko i taata pamitoo ɲiniŋ police kundaa bulu meŋ police IG ti, puru i be finti la siloo kaŋ, ka i la balambayaa yitandi kumakaŋo la, President Adama Barrow ye meŋ fo Ousainou Darboe ma. Kafu jumaa le mu ɲiŋ ti, i ko luŋ jumaa le i be finti la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ex-governors bounce back. Meŋ ye a safee wo le Lamin Cham ti Standard Newspaper. Be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko Standard kibaari bundaa ye kibaaroo soto miŋ ye a loŋ ko faŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, kibaaroo ɲiŋ a kalasata, ka a yitandi ko de, regional governor meŋ ye a loŋ ko wolu leŋ kumandaŋolu ti, koomantoo ye mennu ye a loŋ ko i ye i bondi tundoolu kaŋ, ka i samba ministry bundaalu to, i ko i ye i murundi i la makaamoolu to le koteke i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, governor luulu meŋ mu kumandaŋ luulu ti, aniŋ i la noomalankoolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la kuwo samba kiiti buŋo to. Meŋ ye a samba nuŋ kiiti buŋo to, wo le mu opposition United Democratic Party ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ, ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i la tombondiroo walla i la taroo makaamoo ɲiŋ to, aniŋ luwaa foota ɲoo ko le i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama, janniŋ kiitiyo ɲiŋ be baŋ na, i be a tara la ko de, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu leŋ kumandaŋolu ti, mennu be wo tundoolu ɲiŋ kaŋ, i ye i bondi jee le, ka i ke ate ɲiŋ, ka i samba ministry bundaalu to. Anduŋ wo ɲaama, i la noomalankoolu, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i samba ministry bundaa to meŋ ka jiibeeroo ke mansakundaariŋolu la karoo la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, ate ɲiŋ kiiti buŋo ɲiŋ, i naata naa labaŋ na UDP la kaŋo ɲiŋ, i naata naa bayi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko wolu boyita puru ka taa kiiti buŋo to, i ye luŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le muta puru kiitiyo ɲiŋ ye tenteŋ i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama, ate ɲiŋ kumandaŋolu, meŋ je ko Ousmane Bojang, meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Brikama tundoo kaŋ, Lamin Sidi Kane, meŋ be nuŋ Kerewan tundoo kaŋ, Sidi Lamin Bah, meŋ be nuŋ Mansakonko tundoo kaŋ, Samba Bah, meŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ Basse tundoo kaŋ, Ousmane Bah, meŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ Janjanbureh tundoo kaŋ. I ye a fo ko de, a ka munta ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i muruta i la makaamoolu ɲiŋ to le de, ka ke kumandaŋolu ti tundoolu kaŋ, tumoo meŋ na koomantoo i ye i bondi jee, ka i ke deputy permanent secretary ti i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a jiki ko de, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke i nooto, kabiriŋ i ye itelu bondi, wolu fanaŋ be muru la i la palaasi kotoolu le to de i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo wo lemu, i ko kumandaŋolu meŋ ye a loŋ ko koomantoo i ye i bondi nuŋ i la makaamoolu to, anduŋ wo ɲaama i ye i ke deputy permanent secretary ti ministry bundaalu ɲiŋ to, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i murundi le, a ka munta i la kumandaŋo ti tundoolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ wolu le to ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ŋa diyaamu constitutional lawyer miŋ ye a loŋ ko wo lemu lawyer Lamin J Darboe. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ simpaaɲaa la meŋ bota mansakundaa bulu koteke. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7. Hello. Yes, Mr. Jawara. A baraka baake, ŋa i soto programoo to jaŋ. Ok, a baraka. Good. I be a tara la ko koomanto domandiŋ, mansakundaa ye simpaaɲaa taa ka kumandaŋolu wala governorolu ka i bondi tundoolu kaŋ, i ye i samba ministry bundaalu to. Meŋ ye wo saabu nuŋ, i ye a fo i ye i la kuwo tontoŋ nuŋ kiitii buŋolu to, ko i la taroo tundoolu diŋ kaŋ aniŋ luwaa maŋ taa. Wo ye a saabu i ye i bondi jee. Bari kabiriŋ i ye waati sutuŋ ke, ate ɲiŋ deputy permanent secretary yaa, kibaaroo ye a yitandi bii Standard to, ko i ye moo-wo-moo ti miŋ ye a loŋ ko koteke i ye i murundi le, puru ka ke kumandaŋolu ti ate ɲiŋ tilaa ɲiŋ to. Mansakundaa la ɲiŋ simpaaɲaa, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a je ɲaadi? Waaw. Hello? Politikolu dunta kuwo ɲiŋ kono. So, doolu si a fo noo le ko president ye right soto le ka a ke. Doolu si a fo noo ko a maŋ right soto ka a ke, a ɲanta kiitii buŋolu bula la le puru i ye matter ɲiŋ decide. But of course, president si a fo noo le ko, well, case maŋ tara keeriŋ. I ye a je le. Bari wo maŋ mean case maŋ tara keeriŋ, muŋ ne ye wo saabu, i ye a loŋ judge ye matter ɲiŋ strike out le nuŋ. Wo le mean ti a ye kiitiyo ɲiŋ funtindi le. A maŋ a bayi ka a fo ko kiitiyo te ke la, walla kiitiyo ɲiŋ, mansakundaa le ye a gaɲee, a maŋ ke wo ti. A ye meŋ fo doroŋ wo lemu ɲiŋ ti ko UDP la looyaalu be ka naa, wo daliiloo kamma la, luwaa ye semboo dii a la le. Bari usually wo niŋ a be ke la, a ka ke niŋ i maŋ naa, siiɲaa, doolu si a fo siiɲaa fula, doolu si a fo ka bo siiɲaa fula to ka taa. Niŋ i lafita saba, niŋ i lafita naani, bari ka bo siiɲaa fula to ka taa, i si a ke noo le. Sako niŋ a tara nuŋ ko itolu le ye kiitiyo ɲiŋ kumaa. So wo le keta, a ye kiitiyo bondi le. Niŋ i ye a juubee faŋ, meŋ mu kumakaŋo ɲiŋ ti, walla meŋ ye a tinna faŋ UDP taata kiitii buŋo la, wo le mu, i ko i ye governor meŋ tomboŋ, luwaa ye a yitandi ko i maŋ ɲantoo soto luwaa la karoo la. Bari i ɲanta ke la civil servantolu ti, ka tambi director la, walla ka ke director la rank, i ɲanta wo soto la janniŋ i be ke la governor ti tundoolu la. President Barrow ye murundi naŋ, a ye appoint various departmentolu to, ministryolu to, minnu ye a loŋ ko i ye wo rank soto, a naata i redeploy koteŋ ka i bondi jee. Niŋ i ye wo juubee, luwaa la karoo la, komi president ye a ke ɲaameŋ, can somebody find him wanting, fo a ye luwaa tiɲaa? I ye a loŋ ɲiŋ maŋ ke, i ye kuwo jiibee, i ye a fo ko a finta le walla a koyita. A ka ke noo president la advice ye a yitandi a la le ko a si a ke noo le. Baawo minister ɲiŋ, i ye i appoint le, i naata, i keta civil servantolu ti, minnu ye a loŋ ko i la palaasoo keta deputy director la. Deputy director palaasoo la civil service. So obviously, niŋ a tara nuŋ ko president ye a je wo le ɲaama, a niŋ a la advisor, maybe itolu si a miira ko problem maŋ tara jee. Bari i be ka luwaa jiibee, luwaa niŋ maraloo, niŋ m be ɲiŋ jiibee la, m be a jiibee la luwaa niŋ maraloo faŋo le kaŋ. I ye a je le. I ye a je le. And niŋ wo be ke la, president ɲanta make sure la le ko a kana a bula technicality noo kaŋ. Technicality wo lemu ɲiŋ ti ka a fo ko, okay, you know, i ko a maarii ɲanta ke la deputy director le ti, or the rank of director, a ɲanta wo le soto la. So saayiŋ m batu ŋa ɲinnu ke wolu ti doroŋ, ŋa palaasoolu dii i la minnu ye a loŋ ko i futata rank of director la civil service. Then niŋ wo keta waatoo miŋ diyaata, ɲiŋ si i bondi wo to, ŋa naa i murundi governoryaa la. Bon, kumoo mu miŋ ti, ɲininkaaroo mu miŋ ti, niŋ i naata rule of law la, ɲiŋ mansakundaa ka a fo ko itolu be looriŋ siloo miŋ kaŋ. Niŋ i naata wo la ko ɲiŋ niŋ rule of law taata le baŋ, i be wo le jiibee la. Fo a niŋ rule of law taata le, not ko n nene ŋa i appoint le, i keta director, i ye director status soto mansakundaa kono. So, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ti. Muŋ ne mu ite la text, a niŋ rule of law taata le baŋ fo a niŋ a maŋ taa? Nte ŋa a je ɲaamiŋ a niŋ rule of law maŋ taa. Aduŋ ŋa a je ɲaamiŋ president maŋ ɲaŋ na wo ke la, baa ate le be marariŋ bankoo la. Niŋ kuu mu rule of law niŋ a be bankoo kaŋ, a toodiyaa be ate le la karoo la. Niŋ a tara nuŋ a maŋ tara bankoo kaŋ, well, tookuyaa miŋ be jee, wo fanaŋ be ate le la karoo la. Nte maŋ a miira ɲiŋ niŋ rule of law taata. Niŋ i ye a juubee, UDP miŋ ye a loŋ ko wolu le be i challenge kaŋ nuŋ, walla appointment ɲiŋ challenge kaŋ nuŋ, i taata kiitii buŋo la le, biriŋ i taata kiitii buŋo la, janniŋ kuu be a tii loŋ na doroŋ, mansakundaa simpaata ka governor ɲiŋ bee withdraw aniŋ i la deputy governor ka i naa fee system o kono. Janniŋ kiitoo baŋ na, UDP buka taa kiitii buŋo la. Judge ye a je ko they are not serious, and a ye case ɲiŋ struck out. Doolu ko UDP should have just go ahead, ye kiitiyo ɲiŋ juubee, outcome be ke la muŋ ne ti. Bari itelu i surrender-ta juuna le. Fo ite ye a je wo le ɲaa, UDP ye simfaa meŋ taa to stay without going to court. I ye wo simfaa je ɲaadii le? Well, i ye a loŋ, nte maŋ a loŋ fo UDP, maybe luŋ kiliŋ, i absent le luŋ kiliŋ. Baa tambita luŋ kiliŋ na le, jee maŋ koyi n ma baake. I ye a je. Niŋ a tara nuŋ ko luŋ kiliŋ dammaa le mu. Well, still, joojoo ye a la semboo le taamandi. Luwaa ye wo semboo dii a la le puru a ke, baawo UDP le kiitiyo ɲiŋ kumaasi. I ye a je, bari luŋ kiliŋ absent, wo maŋ ɲaŋ na a tinna ye case ɲiŋ throw out. Bari hani niŋ a tara nuŋ ko UDP ye case ɲiŋ throw out, UDP ye tili 14 soto puru ka naa muruŋ kiitii buŋo to. I ye a je le, i ka wo le fo ye application o ke puru ka relist. Wo mu semboo le ti miŋ ye a loŋ ko Chief Justice le ye a dii, ko i ka miŋ fo practice direction, wo le mu kiitii buŋo ɲanta taama la ɲaamiŋ, niŋ i ye a tara nuŋ wo kuu siifaalu ke. Ɲiŋ practice direction o, Chief Justice ye a ke November karoo tili, i ka a fo practice direction number 1, 2022. A naata on the 20th of April 2022 le. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye i la kiitiyo funtindi, baawo ko i buka naa kiitiyo la, i ye tili 14 soto le, wo tili 14 kono, i se application o ke back to the court puru i ye a relist. Wo relisting is almost automatic. Niŋ a tara nuŋ ko kuu koteŋ ti jee, niŋ i ye wo application o ke, joojoo ɲanta a relist la le. So, wo UDP wo option o soto le. So, option doo miŋ soto. N be ɲiŋ tunkuŋo meŋ jiibee kaŋ, aniŋ meŋ mulunta wo le, tili 14 wo a ka munta wo tambita le fo ka paree meŋ be dendiŋ wo fannaa ɲiŋ. Anduŋ n maŋ a jiki ko UDP a ka munta ye wo simfaa ɲaa taa, as far as ka kibaaroolu mennu ka finti kiitii buŋo to a concern. Or do you have a different knowledge on it? Well, I'm not sure. Baawo ɲiŋ be ɲaamiŋ, doolu jee ka application o dundi le. I ye a je le. Application o ka duŋ Banjul le. So niŋ i ye a ke a dundi Banjul, doolu jee janniŋ a be futa la Bunduŋ a ka waatoo taa le. Bari niŋ a tara nuŋ i ye a dundi, a ye a tara tili 14 maŋ tambi, hani niŋ a tara nuŋ ko a delay ka Banjul for more than 1 month, i la application o wo be jee le, a dunta le fo a banta. So problem te wo to. But ɲiŋ be ɲaamiŋ, a maŋ ke ko i ye kiitiyo bayi. I maŋ kiitiyo bayi, i ye kiitiyo funtindi le doroŋ. I ye a je. So, niŋ i maŋ kiitiyo bayi, then i si naa muruŋ noo le. I ye application, i ye fenkoo ke, i ye ɲiŋ case kiliŋo file. Niŋ tara nuŋ i ye a bayi, woto i bi taa appeal o la. Yoo, bari baawo i maŋ a bayi, appeal o maŋ necessary. Miŋ si ke noo wo le mu UDP ye naa muruŋ, i ye case file koteke. I believe ko ɲiŋ mu kuu le ti, hani niŋ a tara nuŋ ko court ye a je ko, well, UDP ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Doolu bi jee, i ka a fo niŋ a depend la a taata joojoo miŋ yaa. Saayiŋ, fo niŋ a naata muruŋ a bi taa judge kiliŋo le yaa, wo tara Chief Justice le bulu. So, niŋ a tara ka case assign. Niŋ a tara nuŋ ko i ka ɲiŋ practice directive meŋ fo, niŋ a tara nuŋ ko UDP maŋ bula wo siloolu ɲiŋ nooma, a fo ɲiŋ tili 14 ɲiŋ, a tara wo tambita le fo ka paree. Fo i si kiitiyo ɲiŋ kutakutayandi kosinoo, a ɲiŋ kuu kiliŋo kamma noo? Haa, i si kiitiyo kutakutayandi noo le, i si wo ke noo le. Haa, ɲiŋ tili 14, wo tambita le, niŋ wo tambita le fo a pareeta. Niŋ a tara nuŋ ko wo kono, i maŋ kiitiyo ɲiŋ relist, i ka wo le fo relisting, i ye naa murundi koteke. I ye a je le. Niŋ a tara nuŋ wo maŋ ke, then obviously, wo te ke la noo, bari i si kiitiyo ɲiŋ kutakutayandi noo le, i si case o file noo le. Saayiŋ wo to a be ke la miŋ ti, still, niŋ nte mu UDP ti, n be a fo la ko, well, i si taa noo le, i ye ɲiŋ tambita, i ye a ke ɲaamiŋ. I si a ke noo wo ɲaama le hani bii. Bari niŋ i maŋ dafa a ke la wo ɲaama, i si taa noo miŋ na doroŋ, wo le mu declaration o ɲiŋ. So, this time around, do you think they have grounds? Ɲiŋ taa, tumoo meŋ ne ɲinnu keta DPS ti le fo ka paree, keta Deputy Permanent Secretary ti ministry bundaa le fo ka paree, saabu i ye kari kiliŋ waraŋ kari fula ɲoŋ ke wo makaamoolu ɲiŋ to. I ye i murundi naŋ ka ke kumandaŋo. Fo niŋ i ye a mira niŋ i ye kiitiyo kose kuu kiliŋo ɲiŋ kamma koteke, i te gaɲi la? Well, nte la miiraroo to, i maŋ condition o meet. Civil service si ka ke wo ɲaa. Civil service, janniŋ i be futa la rank of director la, a ka mee baake. Ɲinnu doolu maŋ experience soto in public service. I maŋ daa experience soto jee at all. Governor appointment, wo le mu political appointment. Ok, niŋ i ye i bondi wo to, i ye i murundi back into the civil service. I ye a je le, fo i ye wo qualificationoo ɲiŋ soto le baŋ, puru i ye i appoint directly to the rank of a director. Because niŋ i ye a je n ko directly, kari kiliŋ kari fula, wo maŋ ke choice ti. Moo miŋ be duŋ na kari kiliŋ kari fula mansakundaa dookuwo la, a tara moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye wo dookuwo noo, i si karantee ti. I ye naa i ye ke wolu la director ti. A buka ke wo ɲaa. So, government, diyaamoo bi jee le, but miŋ mu kumoo ti saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ. Still it's not lost. Issue mu miŋ ti, ɲininkaaroo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti fo moolu si ke noo governor ti le minnu ye a loŋ ko i maŋ futa directorial rank la in the civil service. Wo le mu ɲininkaaroo ti. Once UDP ye wo ɲininkaaroo ke, i ye wo ɲininkaaroo gagner, then obviously, miŋ tuta jee saayiŋ, wo le mu ka ɲiŋ appointmentsolu challenge directly. I ye a je, niŋ a tara a jarata i ye wo la, bari niŋ a maŋ jara i ye wo la, ite be miŋ noo kaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ na wo appointments as governors, wo niŋ luwaa maŋ taa. Niŋ kiitii buŋo ko wo le mu tooɲaa ti, a banta le, i ye i la case win le, government ye miŋ ke a maŋ maata. So what's next? What kind of, niŋ a tara nuŋ ko i ye a fo le nuŋ ko president rule of law, a be a fo kaŋ ne, bari a maŋ tara ka wo taamandi meŋ be dendiŋ ɲiŋ kiloo ɲiŋ na, a lafita be la kuu mesekoolu le la luwaa la karoo la, i ka meŋ kumandi technicalities la. What kind of presidency is this one? Well, i ye a loŋ ɲiŋ be ɲaamiŋ, president ɲanta, a ɲanta funti la, niŋ kuu miŋ saabu president ɲanta funti la moolu ye santo la. A ɲanta funti la moolu ye santo la, a ye duuma jiibee. A loŋ ko moo wo moo be ɲiŋ duuma, nte ye duuma jaŋ. Nte le be marariŋ wo bee. Nte be miŋ noo kaŋ, wo le mu Gambia ti, a maŋ ke ko nte be ɲiŋ ne noo kaŋ puru n niŋ moolu ye sonkoolu ke, puru n niŋ n na political opponents wolu ye fitinoolu ke, puru n niŋ n na political opponents wolu ye taa jiibee saayiŋ, jamaa ye jamaa outsmart la. Aniŋ a la makaamoo tambita wo la. A be daamiŋ bii, bankoo la ɲaato taa be ate le bulu. Luwaa ye a dii ate le la. Moolu be a maakoyi kaŋ na le, bari ate le taa mu wo ti. Ka luwaa niŋ tiliŋo sabatindi bankoo kaŋ, president la dookuwo le mu wo ti. So saayiŋ ate faŋo le be a jiibee. Fo a bi taa la, a je la a la buŋ kono baŋ ko n ye n kutii la le baŋ. Fo a be a fo la le ko, waaw, tooɲaa ŋa n kutii la jaŋ ne, bari nte maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la, nte la palaasoo tambita ɲiŋ maaɲaa suufaa la. I ye a je. Donc, n ka a fo noo le ko politikoo loŋ, politikoo ka ke wo le ɲaama. Waaw, saayiŋ a tuta president le bulu de. I ye a loŋ nte ŋa miŋ yitandi koomanto, duŋ hani bii wo le be n bulu. N maŋ taa ɲiŋ president remember la. N maŋ taa remember la a la buildings la, aniŋ a la siloolu, aniŋ a la university niŋ kuu koteŋolu minnu ye a ye. A la mararoo n be a remember la wo le la. Mansakundaa ka remember mararoo le la. Presidentyaa ka remember mararoo le la. I ye mararoo ke ɲaadii? Because i la development, wo le mu bankoo la kodoolu le ti, bankoo la feŋolu le mu wo ti. Bari nte faŋo, i ye mararoo haadamayaa ɲaadii le, i ye mararoo taamandi ɲaadii le, wo le mu kuwo ti minnu ye a loŋ ko tooma niŋ ŋa history bukoolu juubee, n ka a fo ye President Barrow ye ɲiŋ ke jaŋ. N ka a fo ɲiŋ ŋa siloolu dadaa le, ŋa Sir Dawda Kairaba Conference dadaa le, n ke le teŋ, n ke le teŋ, hani, i bee kummaayaata le. Bari niŋ i ye a bee jiibee fo i pareeta, mararoo le kummaayaata. Donc, 2016 electionoo miŋ naata president naati, wo nte fo, wo mu referendum le ti on governance. Bankoo naata le ye a jiibee. Saayiŋ duŋ, n maŋ a fo ko Jammeh maŋ dookuu ke bankoo kaŋ. Bari fo Jammeh be bankoo taamandi kaŋ niŋ maslahaa niŋ tiliŋo niŋ balafaa le baŋ? Moolu ye i faŋo ɲininkaa wo le la, i ko a maŋ tara bankoo taamandi kaŋ wo la, n maŋ haaɲi Jammeh la koteke. Wo le naata presidentoo fee power. Niŋ a be a la mararoo taamandi la, a be a jiibee la wo le ɲaa. Mansakundaa, mansakundaa, niŋ a tara nuŋ presidentoo maŋ mararoo taa ka a londi, wo presidency, tooma niŋ ŋa a jiibee history to, n be a fo la le ko a fail. Because, so, but saayiŋ teŋ, counsel, fo niŋ a tara i be President Barrow, i be a remember kaŋ, wala i be i hakiloo duŋ kaŋ a la, kabiriŋ a ye a fo ko ɲiŋ dookuwolu bee i ye i ɲaa landi wo kaŋ, a la marali ɲaa dammaa i be wo le jiibee kaŋ, i be a remember la ɲaadii? Well, mararoo ɲiŋ, obviously, niŋ 100 loŋ, baawo n ka kuwolu continue walla ka bo 1 ka taa 100. Niŋ a tara nuŋ ko bii n be mararoo le jiibee, n si a fo a be 40 maafaŋo. Yes. Bari a maŋ boyi, i maŋ a futandi 15, muŋ ne keta? A maŋ futa jee. Haa. Muŋ ne keta? Yes. Well, miŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko, miŋ diyaata i buka wo le ke. I buka wo le ke, i ye a loŋ ko bankoo beeyaa semboo be nte le bulu, n lafita kuwolu ke la ɲaamiŋ, n be a ke la wo le ɲaa. A ka wo le ke? Hani, a buka, sorry. N ko fo a ka wo le ke? Well, n bee ɲaa be space ɲiŋ na le koti. N bee ɲaa be space ɲiŋ na le. So nte la miiraloo to, a ka wo le ke. President maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko tajuree le mu a ti. Niŋ i ye wo fo i be mistake la le. Haa. Bari doolu ye mararoo, a ka ke ɲaa le ma minnu ye a loŋ ko, hani moolu minnu sonta ko i maŋ ke tajuree ti, a ka koleyaa bee pour ka a yitandi ko i be taama kaŋ niŋ siloo. Haa. Muŋ ne ye a koleyandi a bulu pour ka taama niŋ siloo la? A ye resources soto, human resource be a bulu, capital be a bulu, aniŋ kuu koteŋ, a ye moolu soto mansakundaa mennu ɲanta a yaamari la luwaa la karoo la, aniŋ wo fannaa siifaa. Muŋ ne ye a tinna a maŋ tara ka taama niŋ siloo la, comme ite be a fo kaŋ ɲaamiŋ? Well, ko nte be a fo kaŋ ɲaamiŋ. Well, wo tuta president faŋo le bulu. A la adviseroo, at the end of the day, kuu te wolu bulu. Decisionoo ɲiŋ, ite be ke la ɲaamiŋ, wo tuta president le bulu, semboo be ate le. Aduŋ ŋa a loŋ ne n na moo ke mansakundaalu ka taama ɲaamiŋ. Niŋ i ye president advice siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, siiɲaa saba, kuwolu la a maŋ lafi miŋ na, a be i bayi la le, wo semboo be a la le pour a ye i bayi. A ye moo wo moo appoint, a si i bayi noo le, niŋ a maŋ ke joojoolu ti, aniŋ National Assembly members, minnu ye a loŋ ko ate le faŋo ye i nominate ka taa député buŋo to. Ɲiŋ dulaa fuloolu, a te wolu bayi la noo dookuwo la. I la kuwo diyaata, a kuyaata, a te wolu bayi la noo. Yakumba Jaiteh la case ye wo yitandi le, clearly. A te judge bayi la noo, a te National Assembly members, ate faŋo ye minnu nominate, moolu maŋ kaatoo fayi minnu ye. Once a ye taa fo a pareeta, a te i bayi la noo. Because wolu be departments wolu minnu to, wolu bondi president la mararoo koto. A niŋ i be dookuwo ke noo le, bari a te i mara la noo ko a faŋo ye moolu minnu appoint a la executive arm of government. Haa. A baraka baake, m be diyaamu kaŋ lawyer Lamin J. Dabo le, miŋ ye a loŋ ko constitutional human right lawyer, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, miŋ be dendiŋ mansakundaa la ko i simfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko i walita kumandaŋ kotoolu ye mennu ke nuŋ deputy permanent secretary, ministry bundaalu, i ko i ye i murundi i la tundoolu kaŋ ne ka ke kumandaŋolu ti jee. I ko i ye i murundi i la tundoolu kaŋ ne koteke, ka député walla ka gouverneur-yaa dii i la, walla doolu ka a fo i ye kumandaŋolu. Biriŋ m bota wo to, constitutional lawyer le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Biriŋ m bota wo to, Haji Suwane, miŋ ye a loŋ ko ate le mu fondinkee ɲaatonkoo ti, United Democratic Party, a ye jaabiroo ke minister la meŋ marata senoo la, Demba Sabally, anduŋ ate fanaŋ mu executive member le ti partiyo to miŋ ye a loŋ ko wo le be mararoo la saayiŋ teŋ, meŋ mu National People's Party ti. Komanto, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Demba Sabally a ye a fo a la meeting to, walla a ye a fo meeting to, miŋ ye a loŋ ko a keta political bureau yeloolu daalu ti, miŋ ye a loŋ ko a keta Brikama, daameŋ ye a loŋ ko Demba ko, niŋ i ye a juubee Ousainou Darboe, a ye President Barrow koŋ ne, fo waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko a ko niŋ ate siita mansayaa la, a be President Barrow la koridaa taa la a bulu le, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a dii a la. A ko mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko konnanteyaa danta wo le to, anduŋ Ousainou Darboe, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le faŋo loota, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le coup d'État ke jaŋ 1981. Ousainou Darboe le keta i la lawyer ti, anduŋ ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wolu firindi, wolu ye moolu mu moo faalaalu le ti, anduŋ fanaŋ Ousainou Darboe, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko tax evasion, ka munta i ye jamfee naamoo la, i maŋ naamoo joo, a ko commission ye Ousainou Darboe muta jaŋ ne komanto, a ko Ousainou Darboe ɲanta i miira la wo le la, janniŋ a be a fo la Barrow la mansakundaa, corruption le be jee walla kuu doolu, a ko Demba Sabally ye a fo komanto. Bari Haji Suwane ate fanaŋ ye a jaabi, biriŋ a be a jaabi la a ko tooɲaa tooɲaa, saayiŋ daa seneyaata ko de, Demba Sabally moo ti miŋ ye a loŋ ko a la miiroo dooyaata baake, anduŋ bankoo kaŋ jaŋ bee, politicienolu mennu bee bi jaŋ, miŋ ye a loŋ ko sii fatanfansi politicienolu le mu, moo maŋ tambi Demba Sabally la, Suwane ye a yitandi. Now it is critically clear. A ko saayiŋ a seneyaata Gambia bee ma, minnu ye a loŋ ko i be balandiŋ nuŋ, ko tooɲaa tooɲaa saayiŋ, tappaleyaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu miŋ ye a loŋ ko i be President Barrow la mansakundaa kono, a ko saayiŋ a seneyaata Gambia bee ma le de. A ko bari niŋ i ye a juubee meŋ mu seedoo ti, walla daliiloo miŋ ye a tinna ate Haji Suwane be wo fo kaŋ. A ko NPP, i la bureau biriŋ i be a yele la Brikama, diyaamulaalu minnu bee diyaamuta jee, i maŋ feŋ fo noo niŋ a maŋ ke, i bee taata ka Ousainou Darboe attack. A ko feŋ maŋ a saabu i be Ousainou Darboe attack kaŋ, niŋ a maŋ ke Ousainou Darboe ye tooɲaa meŋ fo, ka a yitandi ko President Adama Barrow, a ye a la tappaleyaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu mennu be a la mansakundaa kono, Ousainou Darboe be wolu le waaɲaari kaŋ. Bari a ye mansakundaa la dinkiraa taa, meŋ mu mansakundaa la keneŋo ti, ka a dii a faŋ na, biriŋ Ousainou Darboe ye wo waaɲaari, A maŋ daŋ wo la, Ousainou Darboe ye ɲininkaaroo ke, Mecca Bank i ye a waafi ɲaadii le, puru mansakundaa ye a seneyandi moolu ma. Ousainou Darboe maŋ daŋ wo la, a ko fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko meŋ taata fo dolaaroo miliyoŋ talantewo, borehole miŋ ye a loŋ ko foundation o, i ka a fo meŋ ko Foundation 221, i ye a naa fee ɲiŋ bankoo kaŋ, i taata a waafu, President Barrow la musoo a la foundation meŋ Fab Foundation, i ye a waafu a ma daa la meŋ ye a loŋ ko hakkiloo te a taa noo la. President walla Ousainou Darboe be ɲiŋ ne ɲininkaa kaŋ. A ko wo le ye a tinna faŋ, biriŋ Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo, mansakundaa kono i maŋ sii noo, i maŋ loo noo, moo wo moo be diyaamu la doroŋ i ka Ousainou Darboe attack. A ko woto saa a seneyaata le de, tappalaa niŋ nakkaraa niŋ jenkoolu meŋ be President Barrow la mansakundaa kono, i buka lafi moo ye a waaɲaari, Suwaneh be diyaamu kaŋ. We should not develop short memories. Haji Suwaneh ko, ali n hakkiloolu kana ɲina juuna de. Bari niŋ i ye a juubee, ɲiŋ Ousainou Darboe kiliŋo, ɲiŋ ne moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo Gambiyanoolu ye. President Adama Barrow a ko i ye ko, ali la mansakundaa kono moolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko fankuŋ kiliŋ nafaa doroŋ, i be wo le je, i la selfish interest, i be wo le je. Anduŋ meŋ ye itelu kafundi, wo le mu i be tappalaa niŋ nakkaraa niŋ jenkoolu, i be a ke noo la ɲaadii le i ye i faŋ fankamaayandi. A ko Barrow la mansakundaa be wo le ɲaama, a ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo moolu ye jaŋ ne de, UDP la fondinkee ɲaatonkoo be diyaamu kaŋ. I believe that His Excellency Ousainou Darboe has started the biggest war. A ko ŋa a je ko Ousainou Darboe, a ye kele baa le daamuta de. Keloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ye a daamuta, Ousainou Darboe be laariŋ baake ko ɲiŋ mu kele baa le ti. Bari niŋ i ye a juubee baŋ, niŋ i ye keloo wulundi tappaleyaa kaŋ aniŋ nakkaraa niŋ jenkoo puru ka a kele, wo maŋ ke kelendiŋ ti de. Niŋ i ko i be wo jenkoo kele la, fo i ye loo i siŋo la de, Haji Suwaneh be a fo kaŋ. Let me once again remind you. A ko m batu ŋa ali hakkiloo bulandi koteke baŋ, Demba Sabally la kuwo la. Bari niŋ i ye a juubee, a ko minister meŋ bee be President Barrow la mansakundaa kono, minister meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ noo dookuwo la karoo la, anduŋ a la faamuroo maŋ ke dasata baake, agriculture minister le mu wo ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, biriŋ ŋa independence soto aniŋ saayiŋ teema, mennu bee keta minister ti senoo la bundaa la, Demba Sabally le maŋ feŋ noo a la dookuwo kono, Suwaneh be a yitandi kaŋ. The writings are clear all over. A ko n be n na daliiloolu, a be seneyaariŋ ne anduŋ moolu bee ɲaa be a la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate fanaŋ mu i la deputy national president le ti. Hani a la patiyo faŋ kono, i be kumboo kaŋ, i be woosii kaŋ, a la kuwolu miŋ ye a loŋ ko a la lombaliyaa ka feŋolu taamandi, aniŋ divisiveness miŋ ye a loŋ ko ka moolu talaa dammaŋolu hani i la patiyo kono, a be talaaroo la jee ka moolu fatanfansoo duŋ moolu dammaŋolu teema, politikoo la karoo la. A ko Demba Sabally be wo ke kaŋ hani NPP kono, Suwaneh be a yitandi kaŋ. Demba Sabally woefully failed to perform his duty as a minister. A ko Demba Sabally, a jenketa dookuwo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ a ke, a la dookuwo, ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko ate le marata wo la, meŋ marata senoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, Suwaneh be a fo kaŋ. He couldn't make any meaningful progress in his Ministry of Agriculture. A ko a maŋ yiriwaa wo yiriwaa kuu le ke, ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko a marata wo la, meŋ marata senoo la, bari niŋ i ye a je ministry bundaa, miliyoŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko dolaaroo, World Bank ye a pompi jee, African Development Bank ye a pompi jee, Islamic Development Bank ye a pompi jee, America mansakundaa ye a pompi wo ministry to, meŋ marata senoo la. A ko bari hani saayiŋ, naama joolaalu la kodoo, i be wo le taa kaŋ, walla i ye wo le taa, i taata fertilizer saŋ miŋ ye a loŋ ko loŋ jambandoo ti. A ko i ye wo bee naa fee ɲaa wo ɲaa, i be a waafi kaŋ senelaalu ma le, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke free ti, Suwaneh be a yitandi kaŋ. They deceived them with a so-called subsidizing. A ko i ye senelaalu neenee, ka a fo i ye ko n be talaaroo ke la, walla ŋa talaari baa le ke, niŋ i naata kuwolu la miŋ ye a loŋ ko le be dendiŋ ɲiŋ jambandoo la. A ko Demba Sabally la ɲaatonkaa koto, ɲiŋ ministry bundaa tooɲaa tooɲaa, a ko absolutely catastrophe for the Gambian. A ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ mu masiibe baa le ti Gambia ye, bari ɲiŋ ministry bundaa, Demba Sabally ye meŋ ɲaatonkayaa, a la ɲaatonkaa koto ɲiŋ ministry bundaa, masiiboo le mu bankoo ye, Suwaneh be a yitandi kaŋ. The recent press release about the smuggling of fertilizer. A ko koomantoo miŋ ye a loŋ ko ministry ye kumakaŋo meŋ fintindi meŋ mu jambandoo, puru ka a suuɲaatoo bondi ka taa waafi bankoo kaŋ. A ko faŋo dammaa mu scam le ti walla tapaleyaa le mu wo ti, biriŋ i be a yitandi kaŋ. I can tell you that 99% of those taking fertilizer from the regional GGC depots are NPP supporters. A ko n be a fulandi la ali ye jaŋ, n be a seneyandi la ali ma, 100 wo 100, 99, mennu bee ka ɲiŋ jambandoo taa GGC la dépôt to, meŋ ye a loŋ ko i be jaŋ, bankoo kaŋ jaŋ, wolu bee mu NPP nkoolu le ti, anduŋ i la doolu bi jee regional chairman le mu, doolu bi jee NPP supporter le mu, meŋ ye a loŋ ko Demba Sabally be i kooma a yitandi. So if they are stealing the fertilizer and smuggling it out of the country, who should held account for? A ko niŋ a taata woto saayiŋ, i be a bondi kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be a samba kaŋ banku doolu kaŋ, saayiŋ moolu ɲanta i buloo coodi la jumaalu la, Suwaneh be a yitandi kaŋ. The country's fertilizer is under the custody of GGC. A ko bankoo la jambandoo, wo be mennu bulu, wolu le mu Gambia Groundnut Corporation, anduŋ wo Gambia Groundnut Corporation, a be Ministry of Agriculture le koto. Woto niŋ a taata moolu be a bondi kaŋ, ko ɲiŋ ministry ye a fo ɲaameŋ, i ɲanta i buloo coodi la jumaalu la, Suwaneh be ɲininkaaroo la. Just last week, as a state minister, Demba Sabally met with NPP regional and constitutional chairman. A ko niŋ i ye a juubee, lookuŋo doroŋ bota meŋ kono, NPP walla Demba Sabally, aniŋ NPP la regional chairmanolu, aniŋ i la constitutional chairmanolu, aniŋ i ye ɲoo je miŋ ye a loŋ ko wolu le be CRR, miŋ ye a loŋ ko faŋ fertilizer la supply o ɲiŋ, niŋ a naata jee a ka taa wolu le tara, wolu le faŋo ka a dii wolu le la, NPP la regional head, miŋ ye a loŋ ko wolu le marata NPP la kuwolu la tundoolu kaŋ taariŋ, wolu le faŋo ka a taa ka a janjandi. A ko wo ye meŋ yitandi wo le mu ko faŋ, ɲiŋ jambandi kuwo faŋo, i ye a ke protocol ti ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i maŋ tara NPP, a ka koleyaa i bulu baake ka jambanjoo soto, Suwaneh be a yitandi kaŋ. You are entrusted and given responsibility to safeguard our scarce resources. A ko i laata i la, moolu ye a loŋ ko i ye mansakundaa la naafuloo, i ye a karafa i ma, puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a manage wolu ye, i la ɲaatonkaa koto, kuwolu bee be ite le koto. Woto niŋ koo kundiŋ niŋ a taata ɲanta ke la, a ke niŋ siloo la, wo le fisaata faŋ i be loo la, ite maŋ kuma soto i be meŋ fo la, fo ka Ousainou Darboe neŋ, Suwaneh ye a yitandi. I think Demba Sabally and the likes thought the Gambia government is a playing ground. A ko ŋa a miira Demba Sabally aniŋ a dooɲoolu, wolu ye a miira Gambia mansakundaa mu feeyaa dulaa le ti, puru ka taa jee doroŋ ka feŋ fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko faŋ hakkiloo faŋo te a taa noo la, ka moolu hakkiloo jahasee kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ nafaa wo nafaa Gambiyanolu te wo le soto la jee. Senelaalu faŋo meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ, maali senelaalu lem baŋ, sara senelaalu lem baŋ, ɲanbu senelaalu lem baŋ, tiya senelaalu lem baŋ, i maŋ tara nafaa wo nafaa soto kaŋ i la ɲaatonkaa koto, Suwaneh be a yitandi kaŋ. Politics is not and should not be a game of lying, deception and tribal division. A ko politikoo maŋ ke, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la, ka a fo doroŋ i be tooɲaa bali, i be kumoo fo la moolu ye meŋ maŋ ke tooɲaa ti, ka moolu neenee, walla ka sii fatamfansoo naafee, ka moolu talaa, ka talaaroo duŋ moolu teema, walla ka fatamfansoo duŋ moolu teema. A ko politikoo maŋ ke wo ti de, Suwaneh be a yitandi kaŋ. Unfortunately, that is exactly what Barrow hired Demba Sabally for. A ko bari, wo le faŋo mu tooɲaa tooɲaa, wo le mu tooɲaa ti ko President Adama Barrow, a ye Demba Sabally a ye a naafee mansakundaa kono wo le la, Suwaneh be a yitandi kaŋ. Look at thieves with loud mouth. A ko ɲiŋ suŋolu juubee, miŋ ye a loŋ ko i daa be siyaariŋ, anduŋ i lafita ka moolu dendi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, doo a tinna faŋ, i be konnantiyaa kumoolu fo la meŋ mu hate speech ti, puru moolu, i hakkiloo se bo wolu kaŋ i be suuɲaaroo meŋ na, puru moolu ɲaa se tara looriŋ kumakaŋo kaŋ i be meŋ fo kaŋ. A ko bari wo te ke la de, Suwaneh be a yitandi kaŋ. You are the listeners. A ko atelu lamoyiraalu, ali ye a loŋ baake, waatoo la, maali bootoo 2018, maali bootoo ɲiŋ bankoo kaŋ, 1,150 dalasi dammaa le mu. Ɲiŋ 20 litre galonoo meŋ mu ɲiŋ tabirilaŋ tuloo ti, waatoo la, 850 a ka saŋ wo le la, 2018 ɲiŋ saŋo la, wo saŋo la. Anduŋ niŋ i ye a je sukuroo, 1,800 dammaa le mu, waatoo la Ousainou Darboe aniŋ Amadou Sanneh, minister le mu i ti meŋ marata bantala bankoolu la, foreign minister, aniŋ minister of finance, waatoo i be mansakundaa kono. A ko bari biriŋ ɲinnu bota mansakundaa kono, saayiŋ teŋ marché be ɲaadii, ɲiŋ feŋolu ŋa meŋ fo ali ye teŋ, i ka saŋ joli le la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? M be ali ɲininkaaroo tu la ali bulu lamoyiraalu, Suwaneh be a yitandi kaŋ. Their hate against UDP and Ousainou Darboe is nothing but because of our strong stand against corruption. A ko ɲiŋ na konnanteyaa i ye meŋ soto Ousainou Darboe ye, feŋ maŋ a saabu, niŋ a maŋ ke Ousainou Darboe la luwo, a be meŋ ke kaŋ puru ka i la tapaleyaa waaɲaari bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, wo le ye a tinna i te Ousainou Darboe kanu noo la de, Suwaneh be a yitandi kaŋ. That is the fear of Demba Sabally. A ko ɲiŋ ne mu Demba Sabally la silandaa ti, aniŋ moo koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko ate faŋo la boss be wolu le kono, President Adama Barrow, Suwaneh be a yitandi kaŋ. Before attacking UDP and Ousainou Darboe, don't you know that people are still waiting for your smart garden technology? Janniŋ ite be i daa fayi la Ousainou Darboe kaŋ, i be Ousainou Darboe attaque la, fo i maŋ a loŋ hani saayiŋ moolu be i batu kaŋ ne de, ite le ko jaŋ smart garden be soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambiyanolu be a batu kaŋ ne hani saayiŋ de, hani saayiŋ i maŋ a je, anduŋ ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo jaŋ komanto, President Barrow la karoo la a yitandi. I can tell you, this is not if man. M be a fo la ali ye ko ɲiŋ maŋ ke kuma ti baŋ, miŋ ye a loŋ ko moo si a taa noo, i be meŋ yitandi kaŋ kuwolu la a yitandi. A ko bari de, m be a fo yitandi la ali la, ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko bii, President Adama Barrow la mansakundaa kono, fuwaariyaa, a futata tunkuŋo meŋ to bankoo kaŋ jaŋ saayiŋ teŋ, a jikilatewo warata baake, anduŋ minister miŋ ye a loŋ ko faŋ, saayiŋ teŋ, jamaa bi jee i be ɲiŋ multi-million mansonoolu, i be a loo la bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. Banku diŋ toomaalu, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu banku diŋolu ti, i be la fuwaariyaa be continuer kaŋ, inflation miŋ ye a loŋ ko kodoo la barakanteyaa, a be lafaa kaŋ luŋ bee la a yitandi. They want us to believe that they are only elected or appointed to receive salaries. Fo ɲiŋ lafita a fo la moolu ye doroŋ, i ye i tomboŋ ne walla i ye kartoo fayi le doroŋ, puru ka salary taa, ka allowance taa, aniŋ ka kickbackolu taa, bari fanaŋ ka i diŋolu samba karanbundaa kolaŋolu to, ka bunba kendoolu loo, ka koridaa kendoolu loo, ka moto kendoolu borondi, bari naama joolaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be itelu joo kaŋ, wolu la fuwaariyaa be continuer kaŋ, i le be abject poverty, miŋ ye a loŋ ko loŋ fuwaariyaa jawoo ti, wolu be tu la wo kono a yitandi. During election, they will turn to abuse. Niŋ karte fayoo siita, ɲinnu ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka ke daanirilaalu ti, ka taa karte fayilaalu kaŋ, ka kumoolu fo i ye, ka kodi kiliŋo miŋ ye a loŋ ko ali ka i joo wo la, i ka a taa ka ali bribe puru dankotoo ali se karteo fayi i ye. We should not allow Barrow and his cronies to scam us over and over again. Ali kana soŋ President Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko tapalewolu le mu i ti, i ye moolu tapale a koteke, i ye saayiŋ i ye moolu tapale a koteke. Ali kana soŋ wo la, Suwanneh ye a yitandi miŋ ye a loŋ ko ate le mu youth president ti United Democratic Party. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Seti Mati advises Barrow to stop being divisive. Meŋ ye a safee wo le Omar Ba ti, Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, human rights activist meŋ mu Seti Mati Jaw ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow, a ye a yaamari ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye i daha ka kumakaŋolu fo meŋ be banku diŋolu talandi la, a ye bula siloo nooma, meŋ be kankiliŋyaa naafee la banku diŋolu teema, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ President Adama Barrow, kalimoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo ka taa UDP la ɲaatonkoo kaŋ, meŋ mu Ousainou Darboe ti, ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuma le meŋ maŋ ɲaŋ fo la, anduŋ a maŋ ke president na kuma ti, i ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Mister Jaw a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko President Adama Barrow de, a la kumakaŋo ɲiŋ, a boyita duuma le, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko waati wo waati, niŋ ate taata meeting dulaa to, wala political rally dulaa to, niŋ a diyaamuta, meŋ ka naa bula wo nooma wo le, moolu ka tara ɲoo ɲininkaa kaŋ, jumaa le bi naa la naŋ puru ka a la kumoo seneyandi, a ye muŋ ne faŋo fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, Gambia diŋolu de, i be walaa daa karaŋ kaŋ President Adama Barrow nooma, sanji 7 a la ɲaatonkayaa kono, a ye a yitandi. Bari a ko wo ɲaa baŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ President Barrow, fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be jiibeeroo ke kaŋ ne baŋ? Gambia diŋolu ye meŋ kaniŋ a bulu, aniŋ i ye i yila a bulu meŋ na, fo a be wo taamandi kaŋ ne baŋ, i ye a yitandi. Has he learned anything? Fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye feŋ karaŋ ne baŋ ka bo naŋ kalimoolu bulu, mennu ye a loŋ ko wolu le ka fo a nooma? Waati wo waati niŋ a diyaamuta, moolu ka a je ko de, a la kumakaŋo ɲiŋ mu fitina bondi kumoolu le ti, Seti Mati Jaw be a yitandi kaŋ. Hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, President Barrow de, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a fahaamu baake, a ka munta a la loo dulaa, maraloo la karoo la, aniŋ politiki makaamoo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu. A ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye kaaɲandiroo naa fee naŋ wolu teema, i ye a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, moolu ɲanta ka President Barrow je le, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kankiliŋyaa be wo le sabatindi kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, teebeŋ kambeŋo. M maŋ ɲaŋ ka a je ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be n talandi kaŋ ne, i ye a yitandi. Frequent clarifications, waati wo waati niŋ President Adama Barrow niŋ a diyaamuta, meŋ ka naa bula a nooma wo le, mansakundaa ka a fo le, i be a la kuwo seneyandi kaŋ ne, wala i be buloo muuri kaŋ a la kumakaŋolu kaŋ ne. Bayiri wo ye meŋ yitandi wo le, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be boyi kaŋ ne puru ka sabatindiroo ke, a ka munta simfaa ɲaalu to miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wolu le taa, ka kambeŋo sabatindi bankoo kaŋ, i ye a yitandi. Barrow must prioritize. President Barrow de ɲanta ka a je le ko a ye a ke a la haajoo ti, a ye seneyaa baake, responsible communication. Niŋ a be kumakaŋolu fo la, kuma kendoolu a ye wolu fo, ka a faŋ jamfandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko a be kannawaaliyoo niŋ a ka munta coocoo bambaloo naa fee la naŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi. Balancing his role, puru ka a la dookuwo ɲiŋ ka teema kundankayaa doo naa fee naŋ fannaalu to. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko waatoo bee la, a ɲanta ka a faŋ tontoŋ ne, ka a loŋ muŋ ne ye a kummaayandi ɲaatonka kendoo la karoo la, a ye a yitandi. When addressing government matters, mansakundaa la kuwolu, niŋ a be wolu jaara la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wala a be diyaamu i la. President Barrow de, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko jamaa be jee a ka munta a ɲaa ka tara looriŋ kuwolu le kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu lemu safeerolu ti, anduŋ wo ɲaama, polisiolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu taamandiri buloolu ti, a la mansakundaa be meŋ taamandi kaŋ. Bari wo bee ɲaama, niŋ a taata rally dulaalu to wala meeting dulaalu to, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ka tara kumoolu le fayiŋ fayiŋ kaŋ, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ka munta ka tara ɲaamiroo ke kaŋ, a la mansakundaa be meŋ ke kaŋ, aniŋ politiki kumoolu, ka tara wolu ɲaami kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be bataa naa fee kaŋ a la mansakundaa, i ye a yitandi. This approach lead to confusion. A la ɲiŋ keeɲaa, a ka moolu sondomoo kala wisiwaasa le. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko meŋ ka naa bula wo nooma wo lemu, jamaa ka tara diyaamu kaŋ a la kuwo la. And necessitating government clarification. Meŋ ka naa saabu, niŋ ate diyaamuta doroŋ, fo mansakundaa niŋ kalimoo si finti naŋ, i ye a fo i ka a la kumoo le seneyandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ko President Barrow ye wo bula, a ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Political rallies should be an opportunity to inform and engage with public. Political rally dulaalu ɲanta ke la dulaalu ti ka banku diŋolu kalamutandi, i niŋ i ye i buloo duŋ ɲoo bulu, ali ye kacaa, i la patiyoo la sartoolu, mansakundaa la sartoolu, ali be meŋ taamandi la, patiyoo meŋ be maraloo la, ali ye muŋ yuruwaa kuu siifaalu le naa fee naŋ, maraloo keeɲaa be laariŋ ɲaadii le, muŋ feereelu le be ali bulu, jee maŋ ke dulaa ti puru ka taa ka kumakaŋo fayi i dooɲoolu kaŋ politikoo la karoo la, i ye a yitandi. Hani bii Seti Mati Jaw wo le be a fo kaŋ, political rhetoric is allowed, there is a limit. Politikoo la kuma kenseŋo ka tara fayi la ɲoo kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo si soŋ noo a la le, bari a ye dandulaa le soto de, a ye a yitandi. Niŋ a be ke la, a ɲanta ke la niŋ ɲaa la, n na aadoo niŋ n na cosaanoo be ɲaamiŋ, aniŋ n na taarikuu kotoolu, a maŋ ɲaŋ ka sawu wo la de, a ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Leaders are expected to be moderate. Ɲaatonkoo de, moolu ye meŋ jiki i bulu wo lemu ka kaaɲaŋ kuu to, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, i maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kumakaŋolu i be mennu fo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, hakilituu kumoolu, a ɲanta ke la wolu le ti de. A maŋ ke ko i be tara la diyaamu kaŋolu le fo la, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a fo, a ka munta jamaa ka i buloo biti i daa to de, a ye a yitandi. Barrow must be remembered. President Barrow de, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a fahaamu ko kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo lemu hadamayaa ti, aniŋ mooyaa, Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko i be a ke la, ka wo tambindi ɲaa to, a kummaayaata baake a yitandi. Gambian people feel Barrow has forgotten his roots. Gambia diŋ jamaalu bi jee meŋ fo, i ka meŋ fo, wo lem President Barrow de, a ɲinata a la suŋo la le. Bayiri i be a tara la ko de, moolu le ye a tomboŋ, ka ɲiŋ buuɲaa dii a la, nafaa wo nafaa miŋ ye a loŋ ko a be wo le kono, banku diŋolu le ye a dii a la a yitandi. Some believe he is more focused on addressing. Jamaa bi jee, i ye meŋ je a la kuwo to wo lem politikoo kaŋ na waaliyoo, ate ka tara bambandi wo le la, ka kumakaŋo, ka jaabiroo ke wo le la, puru ka a je banku diŋolu la bataa, meŋ be ye a loŋ ko wo le be laariŋ kaŋ puru ka wolu makatoo bayi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, problemolu be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ je ko baluwo la koleyaa, service delivery, nafaa feŋolu miŋ ɲanta ka meŋ soto mansakundaa kono, m buka wolu soto noo. Bari Barrow de, ate ka bambaŋ meŋ na wo lem, a kaŋ na waaliyoo meŋ be a niŋ moo koteŋolu teema, ka tara wolu jaabi kaŋ, a ye a ɲaa laa a la dookuwo kaŋ, a ɲanta meŋ ke la puru ka bataa kuwolu dandi bankoo kaŋ a yitandi. He said the recent incident and the reaction it generated. Ɲiŋ waatiŋo kono, President Adama Barrow, a ye kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Ousainou Darboe ye, jaabiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bulata wo nooma. Wo ye a yitandi ko de, President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta politikoo la alihaaloo, wala alihawaa bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye meŋ kaniŋ, a maŋ tara ka a taamandi wo ɲaama le. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, puru a ye a ɲaa londi politikoo ɲiŋ kaŋ, a maŋ tara ka wo ke, bari a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, personal attack, ka i ɲaa tiliŋ moo kiliŋo la, ka tara kumoolu fayi la wo kaŋ. A ɲaa be looriŋ wo le kaŋ i ye a yitandi. The old way of doing politics is not what the new Gambia yearn. Ɲiŋ ko kuu kotoo, politikoo la karoo la, puru ka wo taamandi, wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Gambia kutoo ye wo le kani. Politikoo aadoo, aniŋ fanaŋ ka diyaamu kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu lem social economic development, moolu la taraɲaa, i la yiriwaa bankoo ɲiŋ kaŋ, ka diyaamu wolu la. Mennu be naasoo kono, i be bondi noo la naasoo kono ɲaameŋ, maŋ Gambia kutoo ye wo le kani. Niŋ i ye a jiibee i be a tara la, Gambia kutoo ye laahidi wolu la. Gambian expect, Gambia diŋolu de, i ye meŋ jikii i la ɲaatonkoo bulu, wo le ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko adhere to acceptable social conduct and rules. Gambia diŋolu de, i ye meŋ jikii i la ɲaatonkoo bulu, wo le na aadoo aniŋ na fanaŋ na taraɲaa ye meŋ kani. Niŋ i be diyaamu la, i ye taama, i ye bula wo siloolu nooma, wo ye meŋ landi, i ye taama wo la i ye a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sovereign owners, mennu ye a loŋ ko wolu le taa mu semboo ti, wo mu banku diŋolu le ti de. Anduŋ i ye meŋ kaniŋ President Barrow bulu, wo leŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a be a taamandi la, a la politique, a la presidentyaa, a ka munta a ye kenoo meŋ landi, a ɲanta ka tara wolu le kono. A maŋ ɲaŋ ka wo naanee sawundi a yitandi. Activists also urge the Ministry of Information to focus on providing government information, leaving NPP political issues to NPP. Ɲiŋ activistoo, i ka yaamaroo ke ministry bundaa la meŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo la karoo la. A ko i ye ko de, mansakundaa be kuwolu meŋ ke kaŋ, atelu ministry bundaa meŋ marata ɲaa kibaari janjaŋo la karoo la, ali wo fo baŋ, ali ye ali faŋ jamfandi politiki kumoolu la, ali ye wo tu NPP buloo kono baŋ, i be Doctor Ceesay la ministry yaamari kaŋ. Using taxpayers' money, naamu joolaalu la kodoo, ka tu wo taa la, ka tu address President Barrow's political remark, naa ka tara jee, ka tara kumoolu jaabi la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ President Barrow la kumakaŋo la, a ye meŋ fo politiki dinkiraa to. Kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa i ye a yitandi. Ka a je ko de, ka werewo dedaa, miŋ ye a loŋ ko wo le president kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko ka wo le fo, ka a fintindi niŋ ɲaalu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲoo soosooroo naa feere la. A ye a tara nuŋ ko faŋ, mansakundaa la feŋo, banku diŋolu la feŋo, ite ka tuku wo le la, walanto banku diŋolu la soto feŋo, i ka wo le dii ite la, i ka taama puru ka politikoo munafaŋ soto wo la i ye a yitandi. Political issues arising from rallies should be handled by the party. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu lem politiki kuwolu ti. Niŋ i bota rally dulaa to wala a fota rally dulaa to, mennu ɲanta ka wo mara, wo mu NPP le ti, wo maŋ ke mansakundaa ti. I be a fo kaŋ Ministry of Information, ministry should report on development. Ɲiŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo la karoo la, Doctor Ceesay ye meŋ ɲaatonkayaa, i be a fo kaŋ a ye de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i ɲaa loo meŋ kaŋ, wo le yiriwaa kuwolu ti. Kuwolu to miŋ ye a loŋ ko mansakundaa be wolu le ke kaŋ, i niŋ moolu ye kacaa ka ɲoo soosoo kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ mansakundaa la taamandiri buloolu la, ka a konoo fanundi, mansakundaa be muŋ ne ke kaŋ, moolu ka meŋ moyi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Bari wo ɲaama, a maŋ ke ka tara jee, puru ka tara jee ka kumakaŋolu fo miŋ ye a loŋ ko they are counterproductive. Kumoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a fo, a bi taa kuu doo le wuluu la i ye a yitandi. Mandaa maraloo la karoo la, tumoo miŋ na a be diyaamu kaŋ wo la, Seedy Madi Jawo hani saayiŋ wo le be diyaamu kaŋ. The aspiration of the Gambian people, Gambia diŋolu la hamoo mu meŋ ti wo le, a ka munta to lead President Barrow election were based on idea of ending self-perpetuation. Gambia diŋolu ye President Adama Barrow, i ye a tomboŋ daliiloo meŋ kamma, wo le maraloo miŋ ye a loŋ ko ite faŋ tutu la semboo to, i ye a tomboŋ wo le kamma de. Bari wo ɲaama fanaŋ, a maŋ ke puru ka tu semboo to fo burayi, i maŋ a tomboŋ wo kamma de a yitandi. Puru ka a moyi Yaya Jammeh, wo ye keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo le nuŋ ko a ka munta billion years, a ka munta sanji yirika, yirika, yirikaŋo, a be wo le ke la mansayaa la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a raise questions. Wo ye ɲininkaaroo naa fee la President Adama Barrow, ate fanaŋ na karoo la, fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko democracy la siloo, a be sabatiriŋ wo le kaŋ aniŋ ka bula a nooma, ka mandaa maraloo naa fee naŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, aniŋ ka kenoo bula doolu ye i ye a yitandi. He said the president must also remember the the various initiatives he started. Bari a ko president o de, a ɲanta ka a hakiloo murundi kooma. Kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le daamuta ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi post transitional justice. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wolu le taamandi la, meŋ be banku diŋolu soondi la ɲoo kaŋ, ka kilimbaayaa sabatindi, ka ɲaatotaa naa feŋ na ye a yitandi. President Barrow must decide when to be a president and when to be a politician. President Barrow de, a ɲanta ka a fahaamu le, a faŋo ye loo dulaa taa a faŋo la kuwo to. Waati jumaa le n ɲanta ke la president ti, waati jumaa le n ɲanta ke la politician ti. Waatoo bee la kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko n be a ke la, ŋa a landi luwaa kaŋ, ŋa luwaa taamandi. Dookuwolu miŋ ye a loŋ ko n be wolu le ke la, ŋa a ke komi maral kitaaboo ye a fo ɲaameŋ ye a yitandi. Hani bii, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, meŋ mu Seeti Madi Jaw ti, President Barrow need to speak moderately. President Barrow de, niŋ a be diyaamu la, a ɲanta a ye kaaɲaŋ kumoo kono de, niŋ a be rally dulaa to. Wo ɲaama a ye kuma kaŋolu fo, meŋ ye a loŋ ko a be kambeŋo, a be wo naa fee la naŋ banku diŋolu dammaalu teema ye a yitandi. Yes, politics is necessary. Ŋa a loŋ ne ko de, politikoo jarita, a kummaayaata baake. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, Gambia diŋolu de, politiki jawoo ye wo le soto sanji 22 meŋ ye a loŋ ko wo le tambita. Anduŋ wo ɲaama fo moolu taata i jikilatee politikoo la karoo la. People want to see the bread and butter question address. Moolu ye lafi ka meŋ je wo lem domoroo la kuwo keeɲaa, puru president o ye wo jaabi. Barrow must balance his political and governmental role. President Barrow de, a ɲanta ka kaaɲaŋolu naa fee naŋ, ŋa ate le a la maral ɲaa la karoo la, aniŋ fanaŋ politikoo la karoo la, ka diyaamu niŋ ɲaalu la, miŋ ye a loŋ ko wo lem a la diyaamuyaa ɲiŋ a ye yiriwaa naa fee naŋ jee, puru moolu kana a la kumoo moyi kendeke. Anduŋ wo ɲaama stay tuned to social political cohesion. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a be wo le fo la, n na tara kuwo aniŋ n na aadoolu, n be laariŋ ɲaameŋ, a kana kuma fo meŋ ye a loŋ ko a be wolu salaŋ na. Niŋ a ye wo ke doroŋ, a ka munta a be bankoo soto la, miŋ ye a loŋ ko lannoo be tara la jee, anduŋ wo ɲaama a be koolaa soto la, meŋ ye a loŋ ko a be tara la buuɲaa niŋ horomoo le kono ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo lem Seeti Madi Jaw, a ko President Barrow ye i dahaa ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko faŋ a be talaaroo naa fee la naŋ banku diŋolu dammaa teema, bula siloo nooma, meŋ ye a loŋ ko kankiliŋyaa, aniŋ fanaŋ a ka munta ka teebeŋ kambeŋo, a ye meŋ be wo sabati la bankoo kaŋ, bula wo siloo nooma. A ko Ministry of Information ne, atelu de mansakundaa la kuwo, ali ka ali diyaamu wo la, niŋ kuwo fota rally dulaa to, ali wo tu patiyo bulu. Niŋ kuwo fota rally dulaa to, i ko Doctor Ceesay niŋ a la ministry, i ye a tu NPP bulu, i ye wo address, i kana taxpayer la money, walla moolu la kodoo, ka a tiɲaa, ka diyaamu politikoo kuwolu la. Biriŋ n bota wo to, ŋa muru Voice newspaper, i la kibaari taalaa Binta Jaiteh, wo le ye a safee. Kafoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko i ka i faŋ kumandi, We Are Concerned. Ko ntelu suulata baake, wolu le ye safeeroo ke ka taa Inspector General of Police, miŋ ye a loŋ ko wo lem poliisoolu la kuntonkoo ti bankoo kaŋ, a la ofisoo to. Ko i lafita ka findi ka balambaa yitandi kayiroo kono meŋ mu Peaceful Solidarity March. Kumakaŋo President Adama Barrow ye meŋ fayi Ousainou Darboe kaŋ tumoo meŋ na a be a la biroo yele la Brikama, i ye a yitandi. I ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, President Adama Barrow sibitiwo luŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu sibiti tambilaa, a diyaamuta inauguration ceremony to miŋ ye a loŋ ko i be biroo kulli la Brikama saatewo kono, daameŋ ye a loŋ ko a ka ate bo la mansayaa la. Fo niŋ Ousainou Darboe faata a ye a baadee, waatoo la a be bo la mansayaa la, a ye wo kumakaŋo meŋ fo hani saayiŋ teema, hani saayiŋ moolu ye i ɲaakuyaa ye a yitandi. The group said they would be forced into the street. Ɲiŋ groupoo walla ɲiŋ kafoo ko i be finti la siloolu kaŋ, ka taa ka i la balambaa yitandi walla ka i la faasaaroo yitandi Ousainou Darboe ma, meŋ ye a loŋ ko faŋ President Adama Barrow, a ye kumakaŋolu meŋ fo saayiŋ teŋ, i la ɲaatonkoo walla ɲaatonkoo be a loŋ ko United Democratic Party, kumakaŋolu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ dii i ye, i ye a yitandi. We hereby requested a police permit for peaceful solidarity and concern march. Wo kamma la, n be kanindiroo ke la police kuntonkoo bulu, permitoo la, puru ka ŋa finti kayiroo kono, ka n na lafoo walla ka n na faasaaroo yitandi, meŋ ye a loŋ ko n be taama la, ka taa ka a yitandi Ousainou Darboe la, meŋ mu ANM Ousainou Darboe, tumoo meŋ na President Adama Barrow a baayita walla a ye siloo walaŋ, meŋ ye a loŋ ko kumandiroolu, anduŋ i ye kumandiroolu mennu ke a la, a balanta puru ka boloo sayiroo ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo ɲiŋ koomanto, anduŋ daameŋ ye a loŋ ko a ye kali ko to kuu la meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate be tara la mansayaa la le, fo Ousainou Darboe ye faa, i ye a yitandi kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko kafoo be a yitandi kaŋ. I ko ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, Ousainou Darboe, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, kafoo ɲiŋ ko i be finti la, anduŋ letaroo ɲiŋ ko meŋ ye a sign, wo lem Aji Suwane ti, i ye a yitandi. The group intends to march from Westfield Monument to Pipeline. I ko ɲiŋ groupoo walla ɲiŋ kafoo, i ko i be i la marchoo start la ka bo Westfield ka taa Pipeline, daameŋ ye a loŋ ko i ko i be i la faasaaroo yitandi la, aniŋ ka i la suuloo yitandi Ousainou Darboe a niyo be ɲaameŋ bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, aniŋ Interior Minister, ministry bundaa meŋ marata bankoo kono kono tankoo la, ka a yitandi ko de, i maŋ kontaani kumakaŋo ɲiŋ na, President Barrow ye meŋ fo Ousainou Darboe la niyo la karoo la, a yitandi. We will also deliver a petition to both the Interior Ministry and the Independent Electoral Commission. Ko fanaŋ n be safeeri feŋo dii la ministry bundaa la meŋ marata bankoo kono kono kuwolu la, aniŋ fanaŋ n be safeeri buloo dii la Independent Electoral Commission, mennu marata karata fawo kuwolu la bankoo kaŋ jaŋ, Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ President Adama Barrow la kaliyo la, a ye meŋ ke, ko ate be taa la mansayaa la le, fo Ousainou Darboe ye faa, a ye maabeŋ a la baadiŋo to, janniŋ a be jii la. Ka fo ko ɲiŋ kuwo itelu suulade ye a yitandi. The gathering, according to the group, will start at noon and end at 4 p.m. I ye a yitandi ko, i ko ka fo ɲiŋ walla i la maacoo ɲiŋ, a be daamundi la talaŋ 12 ka taa fo talaŋ 4, i ko i be a ke la Araba luŋo le, ɲiŋ karoo tili 14, meŋ mu August karoo ti 2024, a yitandi. It says a team will deliver the petition to the IEC and the Ministry of Interior, whilst the crowd will stop at Darboe's compound in Pipeline. I ko ɲiŋ kafoo, i be kumakaŋo safee la, i be a dii la Inspector General walla Independent Electoral Commission la, i be a dii la fanaŋ Interior Ministry la, ministry bundaa meŋ marata bankoo kono kono tankoolu la. Bari fanaŋ i ko kafoo ɲiŋ, wolu be maaci la le, i be tu la UDP la ɲaatonkoo la koridaa to, miŋ ye a loŋ ko wo le be Pipeline, i ye a yitandi kumakaŋo to. Bari i ko kafoo ɲiŋ, i ka i faŋ kumandi meŋ na wo le mu, we are concerned. Ntelu suulata le kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, NHRC writes to Barrow, AG over comments against Darboe. Meŋ ye a safee wo le Omar Bati, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na Standard Newspaper. National Human Rights Commission, bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ka moolu la ɲantoo jiibee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ko wolu le ye safeeroo ke ka taa President Adama Barrow kaŋ, aniŋ a la minister meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, Dawda Jallow, pour que i ye a la suuloo yitandi meŋ be dendiŋ President Adama Barrow. Ɲiŋ waati kono, a ye kalimoolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo UDP la ɲaatonkoo ma meŋ mu Ousainou Darboe ti. Standard ko i bota kibaaroo ɲiŋ kalama andaa seneyaata i ma. I ko i be a tara la ko de President Adama Barrow, moo jamaa le bi jee i ye a la kumoo bayi, i ye a dooyaa, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la kumakaŋo la a ye meŋ fo, ko ate be tu la semboo to le, fo niŋ a tara Ousainou Darboe faata. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ko jamaalu ye a kumandi, i ko a ye kumoo ɲiŋ a ye a murundi, i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko a be booriŋ kuwo ɲiŋ kalama anduŋ a ye a faham, a fo Standard Newspaper, a ko n si a fo noo ali ye kaŋo koto de, ko National Human Rights Commission, bundaa meŋ marata hadamadiŋolu la ɲantoo la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye safeeroo ke le ka taa President Adama Barrow kaŋ, aniŋ a la minister meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na i ye a ɲininkaa meŋ be dendiŋ kuwo ɲiŋ na pour a ye diyaamu a la, National Human Rights Commission i la siirantiyo, Emmanuel Joof, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko de, ɲiŋ taa ka munta, ntelu faŋo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n ɲaa kaasi, m maŋ kumakaŋo bondi miŋ ye a loŋ ko wo le bi taa jamaa kaŋ. Ŋa meŋ ke wo le bayiri ntelu maŋ lafi pour ka n dundi kuwo kono miŋ ye a loŋ ko wo le ka a fo i be n na kumoo taa la doroŋ pour ka politikoo munafaŋo soto a la, walla politikoo ka n na kumakaŋo taa ka ɲoo buŋ kumoo la politikoo la karoo la. Ɲiŋ ne ye a saabu m maŋ safeeri fintindi jamaa kaŋ, i ye a yitandi. Ŋa a je ko de a be kummayaa la pour ŋa diyaamu HE, wo le His Excellency meŋ mu President Barrow faŋo ti, pour ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ka diyaamu ate faŋo ye, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ kuwolu ɲiŋ na, anduŋ janniŋ m bi taa n faŋ dundi la kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko wo le political ping-pong ti, miŋ ye a loŋ ko wo le moo si a fo politikoo ɲoo saboo, pour ka taa n faŋ dundi wo kono. M maŋ wo ke de, ŋa President Barrow faŋo ŋa a je ko de, a be kummayaa la pour ŋa diyaamu ate faŋo ye, i ye a yitandi. Emmanuel Joof a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, itelu la ɲiŋ bundaa, bankoo la bundaa le mu. Dookuwo be i bulu miŋ ye a loŋ ko i ka mansakundaa yaamari, meŋ be dendiŋ hadamayaa la kuwo la, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, itelu le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko ka mansakundaa ɲiŋ ka i ɲaa londi kuwolu kaŋ, meŋ be dendiŋ hadamadiŋyaa la karoo ɲiŋ na. Bari wo ɲaama, pour luwaa la maraloo ye sabati, anduŋ wo ɲaama ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n na suuloo yitandi le, meŋ be dendiŋ President Adama Barrow, a la kumakaŋolu le miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo. We state clearly that our concerns, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na suuloo ti, meŋ be dendiŋ President Barrow la ɲiŋ diyaamoo la, a ka munta m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama, President Barrow de, n ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko tone down, wo le kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo, walla a ka diyaamu ɲaameŋ, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye fammajiyo taa. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko rhetorics miŋ ye a loŋ ko wo le kumakaŋolu ti meŋ si moolu talandi, a ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a kana wo ke, i ye a yitandi. He also urged political leaders, ɲiŋ ɲaama a ye politique ɲaatonkoolu kumandi, diina ɲaatonkoolu, aada ɲaatonkoolu, pour i bee ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye fammajiyo muta, anduŋ i kana ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kumoolu fo la meŋ be moolu talandi la, i ye a yitandi. We also emphasize the importance of institutionalizing and strengthening National Consultative Committee. Ɲiŋ ɲaama, n naata naa a fo ko de, a be kummayaa la baake pour ka bundaa londi aniŋ ka juloo kontindi wo fannaa ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kacaa la meŋ keta nuŋ koomanto, bankoo la bundaalu bee ti walla moolu meŋ ye kaŋo soto bankoo la taamandiriɲaa la karoo la, kacaa niŋ kambeŋo tara i tiima. Ɲiŋ ɲaama President Barrow, a ye meŋ kumaasi nuŋ February karoo kono, i ye a yitandi. We have also engaged, ɲiŋ ɲaama fanaŋ, inter-party committee, n keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo i ye pour parti wo parti, i ye a fo i la ɲaatonkoo ye de, i ye bula kaŋo nooma, meŋ ye a loŋ ko wo le Janjanbureh Peace Accord ti, wo le kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le dunta partiyolu bee teema, ko i be kayiroo niŋ tenkuŋo i be wo le sabatindi la bankoo kaŋ waatoo waatoo bee la, puru i ye i la party ɲaatonkoolu, i ye i tontoŋ puru i ye simbaa ɲaalu taa, ka diyaamu kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be kayiroo sabatindi la. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le mu wo tanoo ti, i kana kuma jawoolu fo, ka kibaaroolu fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ soto, filindiri kumoolu aniŋ wo siifaa koteŋolu ye a yitandi. Aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko i si a saabu noo fitinoo si ke noo, moolu ye talandi, anduŋ fanaŋ a si kambeŋbaliyaa naa feŋ na moolu dammaalu teema ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari de, National Human Rights Commission, i la chairmanoo Emmanuel Daniel Joof, i ko a ko de, i ye safeeroo ke President Adama Barrow ye, aniŋ fanaŋ a la Minister of Justice, puru ka i la suuloo yitandi, miŋ be dendiŋ President Barrow la ɲiŋ kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a ko i maŋ kibaari bondi ka taa jamaa kaŋ de, bari i maŋ lafi ka duŋ politikoo kuwolu kono. Bari wo ɲaama i ye i la suuloo daal yitandi wo la, bari i ye a fo President Barrow, i ko a ye ko tone down, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka diyaamu ɲaameŋ, i ye a jindi, i ko a ye wo fo a ye ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, anduŋ wo ɲaama i kana kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko a be moolu talandi la, i ye wo fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ye wo fo ate President Barrow ye tumoo meŋ na kafoo meŋ be marariŋ bankoo la hadamaya ɲantoo la, meŋ mu National Human Rights Commission ti, i ko i ye safeeroo ke president la de, i ko a ye ko tone down, i la kumakaŋolu faliŋ de, i ka mennu fo. Biriŋ n bota Standard Newspaper, ŋa Foroyaa cika, i la kibaaritalaa keebaa A.F. Touray, wo le ye a safee. Serigne Modou Njie, miŋ ye a loŋ ko ate le mu minister ti, meŋ marata tankoo la kuwo la, meŋ mu defense minister ti, a la suuloolu yitandi tuumiroolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be fo kaŋ ko soojaroolu la kunu kumbaalu doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka soojaroolu la domoroolu taa, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu maaloo ti, tuloolu, aniŋ kuu kereŋolu miŋ ye a loŋ ko kari wo kari i ka meŋ dii soojaroolu la puru i la baluwo. I ko soojaroolu la kunu kumbaalu doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ domoroolu taa, i ka i faŋ muna faŋ a la, i ye a yitandi. Bari a be diyaamu la, a ko, "This is a very serious allegation and my ministry will get into this." A ko ɲiŋ mu tuumiri jawubaa le ti de, anduŋ n na ministry meŋ marata tankoo la, n be ɲiŋ kuwo kisisi la le, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ tuumiroolu ti, ka a yitandi ko soojaroolu la kunu kumbaalu doolu bi jee, i ka soojaroolu la domoroo taa le, i ka a sayindi i la suwolu kono, i ye a yitandi. He mentioned this during the conclusion of the adjournment debate. I ko minister ye ɲiŋ fo, tumoo meŋ na depitee buŋo be i la kacaa kumfaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo ti. Tumoo meŋ na depiteelu doolu bi jee, i ye i la suuloo yitandi minister la, ka a yitandi ko ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, anduŋ a be munumunu kaŋ ne, ko soojaroolu ka i la soojari mooɲoolu, i ka i la feŋolu suuɲaa le, i ka a samba, ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye minister suula baake, i ye a yitandi. On the term and condition of the service. Bari a be diyaamu la dookuwo taamandiri ɲaa la aniŋ sartoolu meŋ be laariŋ soojariyaa dookuwo la karoo la. A ko de niŋ i ye a juubee, a la ministry, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye wo tiɲaa miŋ ye a loŋ ko wolu le mu dookuu bundaa aniŋ dookuwo la sartoolu be laariŋ ɲaameŋ, i ye feŋolu bee dadaa le miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ dookuwo ɲanta ke la ɲaameŋ soojari kundaa to, anduŋ i ye a present le miŋ ye a loŋ ko i ye a submit ministry bundaa to miŋ ye a loŋ ko wo le marata tankoo la, i ye a yitandi. I already presented it to the cabinet. A ko nte duŋ, ŋa ɲiŋ kayitoo futandi cabinet ma le fo ka pare, wo lemu president niŋ minister toomaalu. Anduŋ niŋ i ye a juubee, i ye juubeeroo ke le fo ka pare, anduŋ niŋ i ye a juubee, a ka munta financial implication, naafuloo la karoo la kuu doolu le bi jee meŋ naasita ministry walla cabinet ye wo le fo n ɲe, i ye a yitandi. He said the cabinet directed that the ministry, GAF as well as the Ministry of Finance. A ko cabinet naata a fo a ye, a la ministry bundaa lemu baŋ, soojari kundaa lemu baŋ, aniŋ ministry bundaa meŋ marata fankoo la, meŋ mu finance ministry ti, ko i ye i buloo dii ɲoo la, i ye feeroolu walaŋ, miŋ ye a loŋ ko budgetary implication. Wo le mu naafuloo miŋ ɲanta tara la laariŋ kara la, puru ɲiŋ sartoolu la, i ko i si wolu bee maafaa, cabinet ye wo fo a ye. I hope when the TCOS is brought here. Ŋa a miira de, ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le safee teŋ, niŋ ŋa a naa fee depiteelu ɲaatiliŋo la, a ka munta ali la faasaaroo be tara la jee le, hani saayiŋ Serigne Modou Njie be diyaamoo kaŋ, on the allegation that soldiers at Dasilame military post do not wear military uniform. Biriŋ a be tuumiroolu jaabi la, miŋ ye a loŋ ko i ko soojaroolu meŋ be Dasilame, soojaroolu meŋ ka loo jee, i ko doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka tara duties la le, i buka soŋ soojari uniformoo duŋ na. A ko de, a la ministry maŋ bo wo kalama, anduŋ i be juubeeroo ke la walla i be kisisiroo ke la wo tuumiroolu la baake, miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ saatoo kono, i ye a yitandi. On the fire incident at Hamza Barracks. Biriŋ a be diyaamu la, dimbaa la boo miŋ ye a loŋ ko wo le bota soojari kaŋo doo to, meŋ be Hamza Barracks. Minister Njie a ye tenturoo aniŋ jayiroo fayi soojaroolu kaŋ mennu be wo dulaa to, i ye simfaa meŋ taa wo suutoo la, puru ka ke dimbaa ɲiŋ ka a maafaa walla ka a pamaada. Anduŋ a naata jayiroo aniŋ tenturoo dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wo lemu family ti, minnu ye a loŋ ko wolu le affecta, ka a la kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu faasaaroo ti, ka a yita moolu la, soojaroolu la, minnu ye a loŋ ko i niŋ i la dimbaalu bulata ɲiŋ mantooroo kono, Minister Serigne Modou be diyaamu kaŋ. He said they were relocated to the Friendship Hotel. A ko minnu ye a loŋ ko faŋ i la buŋolu malata, i ye wolu samba faŋ hoteloolu to miŋ ye a loŋ ko wolu be Bakau, i ka a fo a ye Friendship Hotel, anduŋ GAF, miŋ ye a loŋ ko Gambia Armed Forces, i be continue la ka maakoyiroo dii i la miŋ ye a loŋ ko logistic needs ti, soojaroolu suulata meŋ na, aniŋ i la dimbaalu, miŋ ye a loŋ ko dimbaa ye wolu le wudaayindi, i ye a yitandi kibaaroolu to. He added that they also support escort them with a vehicle. A ko i ye i maakoyi motoo fanaŋ na le, i be a je la i la dindiŋolu mennu bi taa kaŋ sukuuloo to, i si i maakoyi puru ka dindiŋolu samba karammuŋo to, ka i bondi hoteloo ɲiŋ to, ka i samba sukuuloo to a ye i tandi. A ko His Excellency, wo lemu bankoo ɲaatonkoo, wo naata kaŋo dii ministry bundaa la miŋ ye a loŋ ko wolu le marata dookuwo la, miŋ mu work ti, aniŋ Gambia Armed Forces, i la engineering regiment, ko i si siŋfaa taa, siŋfaa miŋ ye a loŋ ko wo le tariyaata, i ye kuwolu bee juubee, dimbaa ɲiŋ dulaa miŋ marata miŋ mu Hamza Barracks ti. I be a je la ko faŋ, i si a kutakutandi koteke, miŋ ye a loŋ ko dadaaroo miŋ ɲanta ke la jee, a ko president ye kaŋo dii le fo ka paree a ye i tandi. He added that the president has also provided sum of 250,000. A ko President Adama Barrow, a naata 250,000, a naata a dii moolu la, minnu ye a loŋ ko wolu lemu dimbaa soojaroolu ti, minnu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ Hamza Barracks, dimbaa ɲiŋ ye mennu mantoora, president ye 250,000 dii i la dimbaa moolu la, i ye a yitandi. Dwelling on the matter of Umar Sajo, who was dismissed by the Gambia Armed Forces. Biriŋ a be diyaamu la soojaroo doo la kuwo la, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Umar Sajo, miŋ ye a loŋ ko i ye a bayi soojari kundaa. Minister hani saayiŋ a ye a la kuma kiliŋo le sayiŋ kaŋ. A ko kuwo ɲiŋ de, wo be daamiŋ wo lemu Ministry of Justice ti, legal advice, wo lemu yaamaroo i ka wo le batu, miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ luwaa la karoo la, Umar Sajo la kuwo to, Defense Minister ye a fo député ɲaatiliŋo la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, man pleads guilty to murder. Meŋ ye a safee wo le Amadou Jadama ti. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Ousmane Mballow, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko ate sonta ko a ye moo le faa meŋ too mu Isatou Barry ti. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye wo furewo tara nuŋ bootoo kono, daamiŋ ye a loŋ ko i ye a fayi, ate ɲiŋ Basse la fiiloo maafaŋo la. I ko i be a tara la ko de, ate ɲiŋ Mballow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota daamiŋ, wo lemu Teemanto saatewo to, miŋ ye a loŋ ko wo be daamiŋ, wo lemu Tumana District. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye tuumiroo deŋ a toŋo daa, ko a ye moo le faa, i ye a fintindi Peter Kay ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be Basse Magistrate Court ye a yitandi. I ko wo ɲaama police prosecutor, miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la kiitii buŋo ɲiŋ to, tumoo miŋ ye a loŋ ko a ye tuumiri kayitoo ɲiŋ karaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I be a tara la ko de, ate ɲiŋ Ousmane Mballow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, wo le sababuta moo la saayaa la. Meŋ too mu Isatou Barry ti, tumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo busa dokoo la a kuŋo to, meŋ sababuta wo la saayaa ɲiŋ na ye a yitandi. Tumoo meŋ na i ye tuumiri kayitoo ɲiŋ karaŋ, i ye a firiŋ a ye niŋ fula kaŋo la, Mballow i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sonta le ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama police prosecutor, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Sub Inspector Alassana Jamanka, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo ɲini ate ɲiŋ kiitii buŋo bulu, ka tambindi ka kuruŋolu kiitindi luwaa meŋ na. A ko i ko de, m be lafi la puru ali ye ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ sawundi, ka a samba kiitii buŋ santonkoo to miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul. Wo ɲaama presiding magistrate, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Peter Kay ti, i ko a naata naa kaŋo ɲiŋ a ye siloo wala, puru wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye loo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ na, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo dii, ka a fo tuumi moo ɲiŋ, meŋ mu Alassana Mballow ti, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, wala Ousmane Mballow, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba ate ɲiŋ Janjanbureh prison, miŋ ye a loŋ ko wo lemu buŋ jawoo ti, meŋ be Janjanbureh. A ye tara wo to, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a la kayitoolu topatoo la, ka a samba kiitii buŋ santonkoo to, i ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo lemu kewo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi moo faa la Basse, meŋ too mu Ousmane Mballow ti, i ko a sonta tuumiroo le ye meŋ deŋ a toŋo daa, tumoo meŋ na i ye a karaŋ a ye, ko ate le ye Isatou Barry faa, a ye wo lippa dokoo la, meŋ sababuta wo la saayaa, i ko a maŋ balaŋ de, a sonta le. I ko a maŋ balaŋ, a sonta. Ŋa continuer kibaaroo la Gambia. I ko i be commemoration ke kaŋ, wo lemu juuraroo kaŋ, meŋ be dendiŋ World Breastfeeding Day, wo lemu dindiŋolu ka suusundi, suusundiri faariŋo, ka i ye a soto bankoo kaŋ jaŋ. I ko duniyaa ye silo walla duniyaa ye tuloo meŋ tomboŋ puru ka wo juura bankoo kaŋ walla duniyaa kono. I ko Gambia fanaŋ kafuta moolu ma, puru ka ɲiŋ luŋo juura i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko faŋ ate le mu acting executive director ti, meŋ ye a loŋ ko ate le be National Nutrition Agency, i ka a fo a ye Malam Fofana, aramisa luŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu kunuŋ ti, August karoo tili 1, 2024, a ye a fo kibaari taalaalu ye ko de, a ko Gambia suulata baake maakoyiroo la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, i be ɲiŋ kuwo jambandi la ɲaameŋ, puru ka dindiŋolu tanka. I be a je la ko de faŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu dindiŋo ti, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu wuluu kutoo ti. I be a je la ko i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, 60%, i si feeroolu meŋ landi puru meŋ ye a loŋ ko 100 wo 100, siidulaa 60, i ka meŋ tage, meŋ ye a loŋ ko National Nutrition Policy ti, puru dindiŋolu ye domori faariŋo soto, walla domori kendoo soto, meŋ ye a loŋ ko wo le be domoroo meŋ ye a loŋ ko a si i nafaa bala jaatoo la karoo la, 2021, 2025, wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be a maafaa la ɲaameŋ, bankoo kaŋ jaŋ ye a yitandi. N na kibaari taalaa Amadou Jallow, a maabeeta press conference to meŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ bundaa ye a kumandi puru ka diyaamu kibaari taalaalu ye, nafaa kuwo meŋ be dindiŋolu la suusuu faariŋo to, bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ duniyaa faŋo kono. A diyaamuta Malam N Fofana ye, ate le mu acting executive director ti. A ye ɲiŋ ne fo King FM ye. Ŋa a kalamuta le, ali fele, ali ye kumandoo ke jaŋ meŋ keta press conference puru ka diyaamu luŋolu la maa lookuŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le kerekere. Bari Gambia jaŋ, i ka a ke kari kiliŋ ne la meŋ be dendiŋ breastfeeding na, puru ka a je dindiŋolu, i la wuluulaalu be i suusundi la ɲaameŋ, suusundoo meŋ ye a loŋ ko a be sii la. Niŋ n naata ali press conference ɲiŋ kummandi, aniŋ fanaŋ luŋo ɲiŋ na kummaayaa be ɲaadii niŋ i naata suusundiroo la? A baraka baake, a baraka baake. N be lamoraa bee kontoŋ na. Bii, alhamdulillahi rabbil alamin, bii fanaŋ mu luŋ baa le ti duniyaa faŋo taarikoo kono. Duniyaa taarikoo, duniyaa jiibee, duniyaa bee, meŋ si banku 120 ti. I ye ɲiŋ kerekere ko August ka bo a tili 1 la fo a tili 7 la. I ye wo kerekere ka sunsundiroo juurandi, ka a juura duniyaa kono. Ɲiŋ kamma la kummaayaa meŋ be sunsundiroo la, jaata kendeyaa, hadamayaa, aniŋ n na dandaŋo la kuwo to. So ɲinaŋ fanaŋ, Gambia NaNA aniŋ a la dookuuɲoolu, meŋ ke Ministry of Health, UNICEF aniŋ other partners kono, aniŋ ntolu media moolu faŋo, ŋa programoo le kerekere, ka moolu kalamutandi ɲiŋ luŋo la juuroo la, ka moolu kalamutandi kummaayaa meŋ be sunsundiroo la, dindiŋo ye, baa ye, dimbaayaa ye, aniŋ bankoo ye, aniŋ jamaanoo faŋo ye. So, bii ŋa kumandoo meŋ ke, wo le ŋa journalistoo le kumandi. Kunuŋ niŋ i ye a jiibee, programme faŋo commencé kunuŋ ne. Kunuŋ wulaaroo, bankoo la vice president, a ye kumakaŋo bondi radio to, meŋ keta GRTS, radio télévision to. Ka a yitandi ko ɲiŋ juuroo be commencé la, ka bo bii la, puru moolu si a lamoyi kumakaŋo meŋ be fo la, kibaaroo meŋ be fo la, i si a moyi, i si munafaa a la. Bii ŋa journalistoolu kumandi bankoo kaŋ, puru n niŋ wolu fanaŋ si kacaa lookuŋo, karoo ɲiŋ juuroo la, aniŋ sunsundiroo juuroo kummaandiroo la. Bari ŋa a je ko journalistoolu, moo jamaa le ka i lamoyi. Biriŋ print media leŋ baŋ, biriŋ electronic media leŋ baŋ, biriŋ social media leŋ baŋ, ŋa a loŋ ko duniyaa bee le ka i lamoyi ali la. Gambia be fannaa jumaa le to niŋ i ɲaata ɲiŋ temboo la, sunsundiroo la fannaa la, sorry. Bari target le be laariŋ miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee be wo le bayindi kaŋ puru ka janniŋ wo be sii la, dindiŋolu si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be sunsundiri kendoo ɲiŋ soto la. Gambia be muntoo le ɲiŋ tembe daa? Janniŋ ŋa wo jaabi, bari ŋa meŋ ye wo saabu ŋa wo sitandi foloo. Duniyaa bee ye ɲiŋ ne fo ko dindiŋo niŋ a wuluuta, a ɲanta meŋ fo ɲanta ke la wo le ka a baamaa sinjoo bondi sinjoo to. Kaatu wo kummaayaata, baamaa ye, kummaayaata diŋo ye. Meŋ ye a kummandi baamaa ye, niŋ i ye diŋo sundi sinjoo to foloo, foloo, foloo ke, a ka a ti ko yiloo meŋ ka bo bala tiŋo to la ka talaa baake. A si i tankandi saayaa la tiŋo to. Fulanjaŋo, niŋ i ye diŋo sundi, buloo ke sinjoo to, janniŋ a muntu waatoo sii, niŋ a ɲoora ka taa naa funtindoo ka tarandi le. Ŋa a la musu ɲoŋo je, jamaa doolu je ka baŋ tiŋo to because niŋ a ɲoo ka balaŋ, a buka naa noo, a complication ka naa ka baŋ. Bari niŋ i ye diŋo sundi sinjoo ɲaa, janniŋ ka muntu waati kiliŋ doroŋ, a ka naa ɲoo naa tandi tarandi le. Sabanjaŋo, ŋa a loŋ ko niŋ na duniyaa society kono, niŋ musoo le ka fanu ka koro kanoo siti fo a ye jaa. I ka a siti meŋ kaŋ wo le ko, naa ɲoo si jii noo, wuluu ɲoo si sayi noo a noo to. Hani i maŋ kanoo siti, niŋ i ye diŋo sundi sinjoo la, muntu waati foloo kono, wuluu ɲoo ka sayi a ɲaama le. Ɲiŋ bee kummaayaata baa la jaata kendeyaa la karoo la. A ka a tinna ko dindiŋo fanaŋ ka sinji nunuŋ fuloo soto, miŋ ye a loŋ ko wo le mu dindiŋo la pinku foloo ti duniyaa kono. A kanoo fanaŋ, diŋ meŋ be a niŋ diŋo teema, a ka coki baa, biriŋ baa ko diŋo be konoo kono. A ka baluu baa yeloo le la. Niŋ a funta banta, wo ye meŋ ka wo la a la baluwo joo sayi, wo le mu sinji nunoo ti. So, sinji nunoo, niŋ i ye a dii dindiŋo la, sinji nunoo fuloo ɲiŋ, a ka dindiŋo la nuwoolu fanaŋ kuu le, a ye a seneyandi, a ye a parendi domoroo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa niŋ yeloo siloo la, bari a be taa niŋ nunoo siloo la. Kamma niŋ dindiŋo wuluuta foloo ke, i si a je ko a la kendaa foloo, a ka bulee muŋ ke la, a ka nuwoo le kuu, a parendi pour nunoo. So ɲiŋ ne mu kummaa, wo ye sundoo kummaandi. Wo kummaayaa kamma la, i si a sundi ka fo a ye, niŋ i ye a sundi muntu waati kiliŋ, i si a ke i ye a sundi fo kari 6, i kana jii dii a la, i kana feŋ dii a la, i ye a sinji nunoo dammaa doroŋ ne, because duniyaa bee ye a je le ko sinji nunoo, dindiŋo soolata domoroo meŋ na, niŋ a soolata jiyo meŋ na, a bee timira mu sinji nunoo kono le. So i si a sundi fo kari 6, i kana jii dii a la. Bari wo kari 6 kono, i si a kata i ka a susundi, waati wo waati a soolata sinji nunoo ma, i si sinji nunoo dii a la. A soolata waati wo waati, tiloo muumee, suutoo muumee, a ɲanta sinji nunoo suusuu la le. I si a suusundi, tiloo muumee, suutoo muumee, fo kari 6, i si a kata baake dindiŋo suusuu a konoo ye faa. Meŋ be diyaamu kaŋ wo le mu Malaŋ N Fofana, Acting Executive Director, meŋ be NaNA. Should I add something? Oh, Ngandi, I wanted to say something, but niŋ ŋa a fo doroŋ i be a fo la ko haa, ite maŋ futa wo tunkuŋo to, ite ye i ka, I will be quiet anyway. No, it must be scientifically. I ko i be kuwo kuu wala meŋ ye a loŋ ko aniŋ sartoolu fota ɲoo koto. My mind is thinking to something. So, ŋa faŋ wo le fo la nuŋ. Bari saayiŋ niŋ ŋa a fo jaŋ, you know, n na kuwo ɲiŋ i te a muta la. So let me just move on. A fo doroŋ, a fo doroŋ. Kuma ke bolo m be a muta la. Ala acting executive director, a ka meŋ fo doroŋ wo le suusuundiri timbariŋo la. Kummaayaata baake. Kummaayaata baake, dindiŋo suusuu, soko niŋ a wuluuta kuta ke. Doolu bi jee faŋ, i buka a suusundi meŋ ɲanta, meŋ suusuundiroo meŋ ye a loŋ ko a timmata. I ko dindiŋo ɲanta suusuu la le, kuu le meŋ ye a loŋ ko a ka baa nafaa, a ka dindiŋo fanaŋ nafaa. Okay, I want to make further comments, but ŋa a bula wo to fo jaŋ. Janniŋ ɲaato, you know, n lafita feŋ jamaa le fo la ɲiŋ kuwo ɲiŋ. Na area loŋ fo. M maŋ a moyi ko i mu doctor ti, anduŋ m maŋ a moyi ko i mu health worker ti. Wo le faŋo fo la. Waaw, meŋ dulaa maŋ siyaa koteke, kankulaaroo miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu, n si wolu dii ali la janniŋ m be funti la studio ɲiŋ kono. Bari de, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ka munta musoolu la sunnataa buka diyaamu i ye. Wo diyaamuta Almaami Jiba ye de. I ko a ye ko, ka munta i ɲaakiliŋta musoolu niŋ dindiŋolu la baake. Kuu doo ɲini baŋ, i be bo ɲiŋ kuu kiliŋo nooma, waatoo bee le i be kuu kiliŋo nooma, i maŋ sabari. A ko a ye diyaamuta Almaami Jiba ye de. Bari teneŋ, niŋ n muruta naŋ n be wo fo la a ye. Tumoo meŋ na a taata député buŋo to, kuwo maŋ bula. I ko a taata Superior Court meŋ mu kiitii buŋolu bee la kiitii buŋ baa ti bankoo kaŋ, puru ka wo kuwo ɲiŋ ka kele jee koteke. Bari wo ɲaama faŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ko musoolu la sunnoo taamandi i ye, a kuwo Almaami Jiba la ɲiŋ sinfaa ɲaamandi i ye de. I ko a ye ko de, a ka munta obsession, wala mu ka miŋ ke ɲaa tiliŋ kuu kiliŋo la doroŋ. Musoo, i ko a ye ko musoolu niŋ dindiŋolu la kuwo. Bo wo nooma, i ye bula kuu doo fanaŋ nooma baŋ. I ye wo fo a ye, tumoo miŋ ye a loŋ ko a taata Superior Court. Bari ko United Nations meŋ mu duniyaa la kafu baa ɲiŋ ti, i ko wolu ko itelu seewoota baake Gambia ye loo dulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa puru ka a je musoolu la sunnatoo taa, luwaa meŋ ye wo tombaŋ kuwo ɲiŋ kaŋ jaŋ puru ka wo tu jaŋ. I ko wo diyaata i ye baake, i ko duniyaa la kafu baa ko a ye, i ye wo le fo. Standard newspaper la ɲooti koo kaŋ wo le naa wulita. Ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to bari de, i ko activistolu mennu ko i ka musoolu la sunnatoo taa, i ko wo le kele. I maŋ kontaani Almaami Jiba la kuwolu to. I ko a be musoolu niŋ dindiŋolu la kuwo nooma doroŋ. I ko a ye ko i ɲaa tiliŋ kuu doolu fanaŋ na. I ko a ye ko i ɲaa tiliŋ kuu doo la.